iklo. Surek iklo. Lasi lahailo isi kachesong kangni angthek ti dak adung rai halat pre dam pre atum an tame serai dai pen dak lang kenam aphan dak lahai box anam kipi aphan cherap chini nangtum nangpachir tekang, nanglitum dak kachesong along nangkangni dun athek soselo, kachesong along nangkarjap dun athek soselo pusi kero bar pikpiklo. Lasi atum an atum ke anuttin abang bhupinda. Chorpiklo bang, chorpiklo. Anuttin abang phurung en chenglok, nangli somar somar pen je don. Non a-Karbi pulotangte amek kethu Karbi kali. Non a-Karbi pulotangte amek kang-ar a-Karbi. Non a-Karbi pulotangte kachesong korling thengni a-Karbi pu halaso abang kachesong kacheter abangke dak tebok terai atum don a-Karbi atomon pachap tangpo. Party song dhorom bali jasemet pet Karbi tangte Karbi la Karbi atomon abangke pachap tangpo pu abang anuttin arong rup along chethan pusi ning theklo. Si non alom. Election! No election! No election! PGR VGR party election, go back! PGR VGR party election, go back! PGR VGR party election, go back! Election sitting itum success! Election sitting itum success! No election! No election! Angtan pen nangchongvir kechi haplung noi. Angtan pen nangchongvir kechi haplung noi. Angtan pen nangchongvir kechi haplung noi. Team Karbi Anglong chobaike. Team Karbi Anglong chobaike. Team Karbi Anglong chobaike. Tuliram Ronghang chobaike. Tuliram Ronghang chobaike. Amarsing Tisso chobaike. We want election. We want election. No election. No election. No election. Ason kaprek kalilo, PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji pu nelitum kehang kasarlang kataram ajirdik piklo. Ta Thangthang achiklo pen non pini aningkan ningkan isi non jut sop lo. Pini arni anta seta eviction klemji pu alamthe abang alam chak abang pini arni anta avelang, klarklelang. Klembomlo, chingkibomlo, chingvaibomlo, lasonsi isi alam kachepajok atovar kachepan asonsi non angthek abang eklangbomlo. Si chukmen nelitum isi alam ningje eviction jongsi ahok hak klemvekpo. Lapen ahok hak si haladak kedo aron re pen kedo atum aphan notice kipi do thurnon pu ahok hak si pilo pulotangte alanglitum aphan haladak ahem le pirurelang pusita haladak beha bepar paklemji akenang kavelo ke. Hadak sai ketiki alongle kepek ni akenang kavelo. Lapen sonsi hadak kaprek kaprek choklem chodam anang tonrui nangpo ponlo. Seta ahokpet abangke isi rat aphan amek kapalu asonsi eviction notice abangke alo abangke lapu tokvoklo, rat aphan pu peklanglo lapu-an vetlo. Seta keklem kedam kecho kejun katiki angton kopima kai ateng kai mang hadak ke. Eviction keklemji pu lason atomon masi japjilang. Lapen ithe abangke eviction klem nangpo pu la rat thurpak ahut alanglitum isi a-banner kedar damlo. Laso alongle abangke lake PGR, VGR alongle lo pu laso kedar dam abangke kopine a-banner abang print vongbong si dak taramlo. Pining chin aplang pen kedar dam puta kali. Ta pine banner print vongbonglo. Pini son tarlo pen ason abang vungdakdak, sekdakdaklo seta laso a-reaction ta ave. Klemvekpo pulotangte isi a-reaction kedo nangji mati. Komatlo klem ke. Seta ilitum angbong asonte cheneppo. Komatne aphan asonte phone pen therpo, happo, bengpo. Lake lam puchot. Ta pini ke lam ali ingsekdak haladak. Pini arni anta thang akatarlip ta ave ingsamri ke. Lasi la emethang aphan chi-unchotpo abangke lake ahok. Angdeng tin ta ilitum ke laso alam ke ahokpo abang angthek chepaklangpo. Ha abang aphan tharli nangji, terek nangji, ingsai nangji pu ahut abangke alanglitum aning kehang pen klemkle ilitum ingdoidun nanglang, choningri nanglang, chesong nanglang, ireng chepeso nanglang, aduk ching, iduk chinghoi nanglang, lapu mati. Lasi non lethot sitame laso kachesong abangke lake pardung ronlo, isi a-series lo, non dak an ke long sirkep an nangchoklo. Lasi Eviction komantusi keklemji ma pu alam abang klarkle tik abang ke laso kachesong angdeng abang ke la ponbom nangpo. Lapen jasemet neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke non rat kachesong apor anuttin tame ethe alam abang arju nangpo. Kaningje ason pa-ong nangne. PGR, VGR along pen eviction komantu lo, la komantu lo pu abang. Laso abang arni pen apor abang ke non arju nangpo. La ethe net itum karju nangji abang ke. Jasemet pet klar kachesong abang ke eviction klemkledet apotsi kachesonglo tema. Eviction klemkledetlo, council pen klempo tangho, klem chingvai bomlo tangho, klempo pu pen lok ma pini non ningkan isi nangplengpo non. Si non arkoilo pini ningkan isi plengpo. Same non anta eviction keklemji aphan ke thangnat ta lapuson itum katheklong ma theklonglelang. Lapen kaningje mata non nang alam kachelar chengcheng tanglo. Tuliram Ronghang kehai ke pini an ke bang alangli kachesong ke neke hala PGR VGR along Bihari atum kevang ahut an ke neli mehang thekthelang bang Singjirong. Alangli me Bihari atum dak kevang chun neli mehang thek ma thekthe ma pule karju kali ilitum ke. Alangli inut CEM lo lapen neli klem thek pu pensi election akethurlo, ne klempo pusi anghoilo, ingnipo, rat aphan arjap pipo, Karbi Anglong aphan mangi sinu jokpi ason arjak mansi pusi alangli kethurlo ke tangte. Lasi jongsi alangli klem thekthelo pu ne ari chirungkok oi, rat aphan chethan dak oi. Sitame komatsi amahang kethek ma, hala Bihari atum dak kevang chun komat atumsi amahang kethek ma, mamat atumsi dak kedo kethak ma, halaso abang ke non Tuliram Ronghang kaningjeji ke hala ke lam ke amo kevangve nai alam lo, lapen ke keman me nai alam lo hala ke. Lasi hala abang eson lo. Lapen isi pen abang ke non pini laso aphansi itum anglong along Karbi Anglong atok ano abang ke itum pachetanglo. Pini i Karbi Anglong along non lang nang pulote Phuloni, Dongmukak, Volongkom Aji along, Jirikindeng, Vothatlangso, Hamren pen chenglok, Thelang, Preprek, Jamchatai an isi hejong dak Hanjanglangso dopo. Pini atumi pen pini non porphai phli lo pulote pini tame non dak mei doponpo. Lapen det do pulotangte non irui bak phit do pulotangte Howraghat alongsi mei doponpo. Howraghat along ta nini apharman dopo lapen det Manja along dopo, Den Arong dopo, lasonsi Karbi Anglong atok ano dopo lapen det lapen rat amei pisi dopo. Laso kachesong along abang ke jasemet abang ke Karbi atum abang ke bang bang kaprek prek akhei atum asonsi longle lapen Karbi atum arahi. Karbi atum arahi, Karbi atum aman apeng along abang ke isivet arjap thip nangji pu aphan abangsi laso amei la nini apharman kangni ke rat aphan kacheter, rat pen kacheparju, lapen ning isipet song dhorom party chipu-onglo. Halaso kachipu asan chom ajoine si pini alongle phelang nangkethilo. Halaso song dhorom party pu kachephlak ajoine si pini Karbi atum arahi, Karbi atum aman peng nanavi tanglo. Lasi PGR VGR pu kamen irkok chot, PGR along sunglo, tame PGR along akesung asonthot ke pini dak Dillai Borjan along ta sungpiklo ho. Karbi Anglong atok ano ta Karbi Anglong atok ano anke halaso kesung kedo-etlo pusi, la kapadusi ke longle alam ke. Laso kachesong abang longle alam ke, lasi la longle along akachesong along abang ke pini PGR along abang, pini PGR along kachesong thot asonthot si dak Dillai along Karbi Anglong atok ano ta longle along an abang cheraikom thek nangpo. Lasi halaso aphan abangsi nini apharman abang ke rat pen isi kacheter. Rat pen kacheter abang non kevangji lang arni abang prekjek prekjeng armu asuri asuri alakh alakh amonit kapachetongji, hala abang ke party song tan Karbi atum arpu ke-en kacharli. Halaso Karbi atum arpu ke-en kacharli, halaso kachesong along chetopet nangji, party ta chipupe, song chipupe, edon inut ke rong rup atum do-an ke laso longle alam ke chunche tik abang chesong thip nangji, lapen halabangso kachesong along nangbar nangji pu aphansi kacheter amei. Lasi laso kacheter along same jasemet pet non ilitum lang nang pulote ladak jasemet ke Karbi kachinghon, Karbi kachepathe lapen Karbi kacheparoka. Halaso alamthe si ponbom le tema. Lasi halaso along non itum dak lang pulote pini dak Dillai hithi along, dak tovar akung alongsi do, dampri dampro atum mane 100 mane 50, lapen anparta mane han kejor atum mane ok kejor atum mane kulat kedo atum pen chenglok penang atum dak kacherap chiri. Hala ke komat asong atum si kachesonglo pu kali. Pini hadak Karbi atum si kachesong, Karbi atum longle phelang Karbi aman peng pu ajoine alang anuttin ta isi aning kangsam pen Karbi kachingri angthek, Karbi kachinghon angthek itum ladak thek pothe, thek ponlonglo. Lasi halaso abang ta jasemet pen ahok pini ilitum dak donation box bi. Halaso donation box kebi kaprek thangnat tangli pini dak la sound system ladak kopine box kevan, pini dak ladak kopine apandal pen kopine ating kevan, kopine ala ka rok kok pechok, pechek pechak. Ahin pen sita lalo, jasemet pet ke PGR, VGR alam pensi laso sit-in demonstration ha non dak an long sirkep lengelo pen laso angthun abang dambom alang. Lasi kipusi PGR, VGR lo sita longle phelang kacherai nangji alam abangsi non le jasemet re apit ke. Karbi Anglong pu adui ahoi sitame, inter district along sitame, lapen ke kopilma pu inter state along sita laso boundary sita non pu define kopine so territory do, boundary do sita pini arni ta thirthe. Lapen non laso thirthe angbong, laso adui ahoi cheplak chen angbongsi hala PGR alongle abangke dolo. Chiri suri krehini bak dokai bon laso alongle. Haladak ke bang ha kona mana pen kevang atum si cherai thip. Cherai thiplo pulote la phlung nangji pu alam, latum aphan dak pen ingthur nangji pu alam si. PGR pulote kopiloma jasemet ke professional grazing reserve pusi pulo. Grazing reserve pulote lake chailong chainong aphan, monit atum aphan le kekai ke. Lasi halaso along non bang dothiplo, hadak 10,000 bak armu do, alanglitum dothiplo. Dothip pulote latum aphan aron ri pensi hadak kedo ko latum aphan phlung nangji. Laso alam lo seta Karbi Anglong Autonomous Council kachepahenpu atum, Sari Linja atum ta phlungpo pusi pulo, latum aphan ingthurpo pusi pulo, seta non puta ingthurthedetlo. Laso kangthurthedet apotsi non abang ke kopilo ilitum Karbi arat abang thur nangji. Karbi arat thursi alanglitum aphan pisik nangji, kipu pisik nangji, kapeklem vekji abang aphan. Halaso aphansi pini laso sit-in demonstration ke nangpangchenglo, lapen pini dak Dillai, ahavar Dillai rongsopi an nanglelo, lapen labangso aphi along kaprek kaprek ketamo pen pulo Howraghat dopo pulo. Laso pen aphi puthot ako ha Nijang Karbi Anglong anat ta chedam thuji. Laso alam along pen ke la jasemet pet abang ke sit-in demonstration abang ke ilitum Karbi arat aphan kacheterlo, kacheparjulo. Non ephrang ilitum kachesong nangji ang thedung angdeng do, halabangso thedung angdeng along sitame kacherap kachetuji aphan. Lasi longle ke ilitum cherai nangpo, athe longle le ave te ilitum khei ta reng un-e, khei le rengre te alam ta avelo, aki ta avelo, ajutang, ajubat, anim, arokom, abisar, akidar ta reng un-e. Lasi longle abang ke cherai nang, la 10,434 square kilometer Karbi Anglong alongle abang ilitum cherai thek nang. Laso longle jongsi ilitum chepangbodet lote, labangso kapirthe ta ke Karbi Anglong pu kaprek anglong ke ilitum longdamde. Lasi longdamdelo apot ladaksi ilitum reng nangpo, thi nangpo, ilitum det kalilo, isu selet atum an sitame ladaksi reng nangpo, lasi laso longle abang ke ilitum non kacherai nangji kenangsot. Lasi labangso longle kacheraikomji abang aphan. Laso longle kacheraikomji abang aphansi non Karbi arat abang ke thur nangpo, ladak party alam avelo, ladak ke song alam avelo, dak ke khei isi si, ning isi, jakong isi kachesong nangji apor non nangkelelo. Nangkele chot ta kali, kederlo. Seta keder kedar sitame ilitum labangso kachingrum la kachepeng abang ke kenangsotlo, lasi laso sit-in demonstration abang ke nangkecheng ko ke Karbi Student Association lapen Karbi Student Association pen kacherap kachetu kedo asong ansi labang ke patirpilo, lapen ladak ke aparty alam avelo, Congress atum ta vangmelo, BJP along kedo atum ta vangmelo, lapen akaprek kaprek asong along kedo abangphu atum ta vangmelo. Athe mo labangso alongle virdet pulo tangte BJP along kedo atum aphan sitame ha Nagpur ke nangchehang helo. Lasonsi Congress atum aphan sitame Delhi ke nangchehang helo, vangoi nangtum hadak kedo sung-onglo pu. Jo laso alam abangsi ilitum ining kebi nangji lapen laso alam, laso non labangso apor ahut abang ke ilitum khei si chepethe nangji, party kali, song kali, ilitum chepethe nangji ke longri longpat si chepethe nangji. Lapen laso abirta abang kapachethangji abang aphan ke kapangdakji abang aphan ke nanglitum la media keklem kedam abangphu atum aphansi nelitum choningri-iklo, lapen ke ning thelo Karbi Anglong arat sitame la sit-in demonstration along kosonsi nangkachetu nangkacherapdun ma, laso thotsi non ephrang sitame nangcherapdunpo, nangchetudunpo, lapen cheraplo chetulo pulote ke-un-edetji, kechunchedetji alam ave. Si Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo, ladak party alam chevan nangnelo, arnam arni kekroi alam chevan nangnelo, dak song alam chevan nangnelo. Non ilitum hai nangji pulote Karbi arat si hai nangji, Karbi akhei si hai nangji. Party leke ha BJP hai nangji pu alam kali, Congress hai nangji pu alam kali, APHLC hai nangji pu alam kali, komane asong hai nangji pu alam kali. Hai nangji pulo tangte kopiloma Karbi arat, Karbi akhei si hai nangpo. Ingtangkring nangji, thirklong nangji pulote kopiloma, lake Karbi Anglong si ingtangkringpo, thirklong nangpo.